Oh, yeah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullah. Jhâ' dhemmet, yâ. Tè santrè, jhâ' ghellâ' la soro di-mandi la. Paya sampè' ma' kaèn dâpa' ka adâ' kana'. Jhâ' rèng ghellâ' la soro mandi. Dhemmet, yâ, sè ajhâlân. Ta' rèng pas tabhâlik mon satèya, yâ, yâ. Bâjâna santrè dâpa' ka adâ', bâlâ santrè satèya, rè. Pas ma' kaèn rèya sè pètos ngansen. Ya Allah, engko' ro mandhâr èparèngana salamet bân moghâ-moghâ apa sè èbâlâi neng dinna' rè moghâ-moghâ èkaollè, yâ. Cong. Yâ, Na'. Èngghi, Pak, èngghi. Dimma ca-kanca sè laèn? Èngghi, dhuliyân. Boh, soro dhuliyân dâ' iyâ, soro dhuliyân. Èngghi, Pak, èngghi. Yâ, kala, kataè. Ngaji. Lamon santrè satèya, tè, yâ. Èsoro mandi ghi' dhemmet, bro. Poko'en la, tos-nantosan ongghu mon satèya. Sè pola sè koca' jhâman tabhâlik ko' arèya. Mon jhâman lambâ', mon engko' ghi' asakola, ongghu. Ghi' ta' dâpa' bâkto ngajhi, bâdâ-bâdâ è langghâr. Iyâ, mungkin, iyâ, lambâ' engko' pernah lalai dâ' remma pola, tè, yâ. Sèngghâ, yâ, nga' rèya dhing engko' dhâddhi ma' kaè. Pas santrè rèya pas dâteng è budi. Dhemmet, yâ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santrè binè'. Sè ma' kaèn dinna' bu ghellâ' tos-nantosan, Na'. Jhâ' rèng mon bâjâna morèd rè dâpa' ka adâ' adântos ma' kaè, yâ. Ma' pas tabhâlik mon satèya. Oh, iyâ la, ta' arapa. Nè'-binè'en apaan bhâi sè èkalako ghellâ'? Biasa dâ' remma jârèya. Ghi' a-make up. Bânnè kana'-kana' satèya ro ghi' a-TikTok apa dâ' iyâ ro, yâ. Apa kok, yâ, penyakit kan dâ' ro. Dimma, sè lakè', santrè lakè' dimma? Aku sè nga' kènca' bâdâ ghi, yâ. Ina sampèyan tos ghâllu, pola ma' sampè' Dâteng marèn, Lè', rowa. Èngghi. Assalamualaikum, Pak Kè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ghun dâpa', Na', yâ. Dâ' mau pè bhâkal nè'-binè' ma' pas di-budi. Dâ' remma. Oh, iyâ, kakè jhâ' rèng anu, Cong. Penting kakè la aniyat ongghu, Na', yâ. Dâ' remma. Dina. Na', engko' nya-tanya'a ka kakè. Èngghi, Pak. Dâ' remma ma' pas bisa kakè bisa niyat atau berniyat ngajhi dâ' rowa? Saongghuna nèka ka'dinto, Pak. Carèta nèka. Suara apa kakè, Bah? Ada antara jalan, Bah. Arapa kakè, Bah? Kakè mau jadi ya, Bah? Iyâ, Pak. Engko' saporana, Pak. Pak, janji, Pak. Atau, Pak, iyâ, Pak. Mènta tarètan, Pak. Tobat kabbhi, Pak. Iyâ, Pak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Dhina, Na', yâ, pasabbhâr, Na', yâ, mandhâr. Apaan kakè rowa lopor sèksa kobhur, yâ, mandhâr. Maso' ka sowarghâna Allah Ta'ala, Na', yâ. Iyâ, amin. Yâ, sènga', yâ, Tina, ko' messèna ka sè binè' pola bâdâ ka tatangghâna sè bâk ta' ghenna, sè ghi' ta' sadar kalakowanna, yâ, maju on-laonan satengnga apa sènga'. Pola kalabân on-laonan bisa sadar on-laonan. Tina, apa ro? Intinya ada, yâ, la sambi nga'-paènga'. Yang penting kita itu ta' noro' kalakowanna sè jhubâ' mereka. Terus, tarètan kakè sè kedua udah, Cong. Oh, berarti ghellâ' ngajhi mantan di koca, dâ' iyâ. Berarti entar bâli ka pasar. Oh, iyâ, Na', iyâ, Tina. Lagghu' soro ngajhi. Iyâ, iyâ. Oh. Hei, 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 ini ngajhi, tuh. Udah, sudah, sudah. Udah, sudah, ayo, ayo. Sudah, sudah, sudah. Apa sambil makan? Oh, sudah, sudah, sudah. Wah. Kan dulu kayak main ya. Keluar. Kenapa sih? Apa? Maju aja. Oh, iya, maju, maju. Oh, ma' kaè la anu kèna. Aduh, sing èghighing polè marèn. Ayo, ayo. Ayo, mangkat. Ayo. Ayo, pada. Bâh, salaèn dâmma tè ta' lem dâteng, ta' iyâ? Orèng onèng, Mak. Jhârèng èman, Cong. Dhâddhi, sè èmolèya ajhân kètab rè èman, rè mon ta' apolong kabbhi, soalnya ya bâ' penting. Ya, dina mayu sambi mulai ajhân ya, jhârèng dâteng santrè lakè' ta' lem dâteng. Sambi mulai pola, Mak, sambi dâteng ro jhâlân marèn, ya. Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza. Waalaikumsalam. Lo, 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 wak, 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 sapu, sapu lagi, sapu. Napa? Sanateng bâdâ tengnga lambat, Pak. Aku, aku udah iya, Pak. Pekelasan terbini udah iya. Sana, anggota butuh di lima, di lima. Rèng lakè', rè. Orang lakè'. Sana, tulis. Boleh. Bengkak maksudnya. Apa? Tak ketemu nih, tak ketemu nih. Serembu, Mak, eh. Serembu, apa, apa serembu? Tapi cara hujan ngasih kitab, ya. Lah, ini kepake bulan, Mak, tokol ki, Mak. Bekake polè, sè soro ma' Abid, ma' Abid, ki damar ya, ma' Abid ya. Abid, Ibu, Mak, eh. Aduh, ini toklan ki, Kak Cong. Ila lah, toju' bâgina. Kèto ya, èmolana lah. Sè ghellâ' tos-nantosan di kol bârâmpa, sampè' kol bârâmpa rèya. Iyâ, mesti rè. Iyâ kan nèka tata kramana orèng ajhâr nèka. Mulai nga' mangkèn nèka bulân pasa. Dhâddhi ètèmbhâng tèdung nèka ngo' ajhâr sapanèka. Selain menambahkan pahala, ghi menambahkan wawasan pengetahuan sapanèka. Oh. Oh, is. Yang pertanyaan, Mak Kè. Tanya apa, Cong? Ini, Mak Kè. Dari mana? Seandainya tèdung dâri sobbhu sampè' asar, asa, Mak Kè? Kadhi apa, Mak Kè? Arapa jârèya? Ite. Seandainya mon orèng apasa tèdung dâri sobbhu sampè' asar dâ', Cong, iyâ. Iyâ, bânnè orèng apasa, na', jârèya, dâ' rowa. Mon ngan jârèya makè kocèng apasa kowat, na'. Mon ngan jârèya rowa latihan matè, bânnè orèng apasa. Malè tao, yâ. Dhâddhi parcoma, yâ, apasa tèdung. Yâ, memang tèdung nèka mon bulân pasa ghi ghânjhâr. Tapè kan padâna anu kan angu, anu, nyara sè bânnya' ngajhi, ngajhâr Qur'an, kètab kan, dâ' iyâ. Pon makè, pon orèng tèdung pasa ollè ghânjhârân. Iyâ, ollè ghânjhârân, kèng, tapè ta' bânnya' maca Qur'an, Cong. Karena apa? Dalam Qur'an, satu huruf nèka mon bulân pasa nèka sampolona, dâ'. Lah, nèka keutamaanna bulân Ramadan. Paham nè, Bini? Bisa lako main HP, TikTok malolo. Qur'an baca, kètab buka, malè ghânjhârân. Nah, terros, adâ', ala, paham la polè, anu, adâ' sè tanya'aghi polè apa? Mon adâ', lanjuttaghi ka kètab rèya. Bab nyarè èlmo, bab tata kramana orèng ajhâr rèya. Iyâ, malè padâ tao. Iyâ, mon tadâ' sè tanya'aghi, iyâ, mayu lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Samangkèn nèka tata kramana orèng ajhâr. Dhâddhi napa tata kramana orèng ajhâr nèka? Dâlem kètab nèka èsebbhuttaghi, "Thalabul ilmi syar'i min sab'in wajib." Nèka. Malè onèng. Ghân omor 7 taon panèka wajib ngajhina. Ghân omor 7 taon. Dhâddhi, sapa-sapa orèng sè ampon lahir ka dhunnya, manabi ghi' ta' omor 7 taon nèka ghi' ta' èwajibaghi ajhâr otabâ nyarè èlmo sapanèka. Èngghi ta' napa, omor kan bâdâ makè, atanya makè, bâdâ orèng omor 5 taon, 4 taon, noro' ka masjid makè. Lha nèka lebbi bhâghus jhughân, akan tetapi ghi' ta' èwajibaghi sapanèka malè onèng. Terros, ilal mamati la tada'hu lit ta'ab. Sampè' matè, jhâ' tobâng sabâb lesso. Dhâddhi ponapa? Anu, rèng è dâlem kètab nèka, "Thalabul ilmi syar'i min sab'in wajib, ilal mamati la tada'hu lit ta'ab." Dhâddhi, ghân omor 7 taon nèka wajib ngajhina, sampè' matè jhâ' tobâng sabâb lessona. Dhâddhi, molaè rembi', ghân omor 7 taon, rembi' omor 7 taon, nèka jhâ' sampè' tobâng, jhâ' sampè' pegghâ' nèka sampè' lebbhu ka alam kobhur sapanèka. Lah, nèka kan ajhâr. Nah, ketika nèka kan ajhâr, nèka kan terro ajhâr, terro ajhâr nèka. Kenapa polè sampè' bâdâ hadis, "Utlubul ilma walau kana bissin." Bersih onèng ghi napa artèna? Sabung. Utlubul ilma walau kana bissin, nèka artèna, carilah ilmu walau sampai ke negeri Cina. Iyâ, mon kan satèya kan, nyara ka Cina dâ' mesti sama corona dâ' iyâ, rowa. Dhâddhi la cokop ghân dinna' bhâi dâ' rowa. Pola sè dinna' rèya api'. Dhâddhi la ta' osa ka Cina la. Padâ, pala kèng emmim, paghun emmim makè Cina, pala kèng wau, paghun wau. Ta' kèra obat tok dâ' iyâ, rowa. Dhâddhi kor la sè anu dhibi' rè kor la abi', kor la kenceng dâ' ero ngajhi, ta' osa mandhâmma. Iyâ bhâghus jhughân untuk lebih memperdalam, untuk memperdalam ilmu. Nah, iyâ. Iyâ, mon nga' satèya, Na', yâ. Cong, Bing. Iyâ, jhâ' jhâlân madhâmma, maghun maroma. Oh, iyâ, apa, Na'? Langkong yang itu, Mak, yâ. Oh, iyâ, entar dâmma? Ke Jeding, Mak, yâ. Oh, iyâ la, mangkat dulu. Jhâ' bit-abit, yâ. Thank you. Iyâ, dhâddhi, apa, mon nga' mangkèn nèka, apa polè osom nga' nèka, iyâ. Mungkin nèka, nah, polè bâdâ anjuran dâri pemerintah, sè ajhâr è maroma. Terros, kètab baris nomer 3 nèka, "Wa ma ilaihi taja amduddini. Ta'allamanhu awwalan ikhwani." Ngajhi kadhâ' sè èkabhuto aghâma, kadhiyâ fikih, tauhid, kalabân tata krama. Napa sè ngoca' sè èkabhuto aghâma kadhâ' nèka? Èngghi kadhiyâ, ya, fikih. tentang tata carana awudu, tata carana sholat. Nah, karena tauhid, terros sè tata krama nèka, kadhi napa manabi lèbât è adâ'na orèng towa, kadhi napa sapanèka. Terros hormadhâ, walaupun kita towa'an terros ka sè ngodâ'ân kan, jhâ' sampè' semena-mena langka ka sè ngodâ'ân malè ta' ètèro kalabân sè ngodâ'ân kan sapanèka. Kita beri contoh sè bhâghus. Ya. Kadhi napa? Ngartè sadhâjâ? Ya wis, na', ya. Mon la padâ ngartè kabbhi. Cokop ghân ka'dinto tentang tata kramana orèng ngajhâr, ya. Bilâ la, baca du'ana bhâreng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi waffiqni bitaqwaka ya Allah, fa ya Rabbi irhamni bihusnil khotimati. Sènga', ya, lagghu' jhâ' bâli polè. Mon bâjâna ngajhi, ya ngajhi. Jhâ' kabbhi kalako. Lakè'an polè, wah, sapa saran bân sè binè'an polè dâ' rowa. Sènga' binè'an, ya, jhâ' apa lagghu' jhâ' lambat. Èngghi. Ella wis. Kok ghi' anu ghâllu. Torna kadâ'. Apalagi bâdâ onjhângan, na', kol 1 marèna, ya. Makasih, Pak. Arèya, na', mon teppa' santrè pèlak makla jamèt. Sandal èpakatassaghi bânnè paloros ngadhep, guys. Sebenarnya santrè sè bhâghus, ya. Toro' ya, dâ' budi, ya. Èngghi. Loh, ma' sandal baca, Cong? Minjhâm, Pak Kè, apa kemè, Pak Kè? Aduh, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa. Dari kami, tim Esto Production.